Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng, sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti panakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Adto iti istoryangin kambinaulwan. Gapu iti senyal. Dito'y drama tayo. Doming, mabalin namin. Ay, awan nga tan tinalipatak. Dahil mo't itatirigat na noon pa iti mabalin na paglutuan dito po ni Raria. Ay, nagsulit mo't ngamin ti agaawid pa ilang nga mga aldaw. Yan, aya. Nay, kapay, di ka pa nakarumwat na kay. Ay, saan pa'y nga rod lakay? Ala, umuna kalatan arumwartan eh. Ang mukha doon ti agur-uray kan ka, di barangay hall. Lakit di Di kay amangan no adaman umay mangkliman wino agklem iti ayuda wino food packin. Anya? Apay ti amuda agnanayon nga da ayuda wino food pack. Kasta atalagan tanay di mo't la masibsibutan ni COVID. No kaano ang malpas na iti a problema kit dia? Awan sa ti makaibaga no kaano? Wen nga rod, umanay la pag-aapaan da ti taon. Mga maibos paikit din ti pundo ti pagilyan gapo iti dayta. Ay papanan na ngay no saanan ang mapaksyat dayta ang sakit. Nay, wala, muna karo din. Makamuka na mangisira dito balay. Wen, kalatan. Ay, nyapay te ko nakaikarga kiti basket na bitbite ko. Ay, baso, kaskada kutsara. Awan pa'y kaya mabalin niya kaginuman kan pagkapyan kan Rosa ijay. Mangitugutak pa'y iti platito. Platito, kutsara. Letang, kompleto. Isimpakon dito, itarumuarak matan. Nakaununa nga tan ni Rosa iji po ni Raria. Pagurek ka man. Awan nga tan aya, tinalipatak. Ay, apo, dagitay ngay gayam kortina ngay tugod ka. Masa apo lama kortinaan, amabisya na nalaing di kabarbaro apo ni Raria. Inakpay gayam irwar, iji aparador. Ayawan nga tamo tinalipata kaon. Ada dito yan ti kortina. Adan sapay sumambot mo't ang manaktak. Kasi nung nga tani tayo. Awan! Umayan! Mga agklim manan iti pudpak. Ay! Ay! Ops! Don't panic! Don't panic! Sak da ito yung ante. Sak. Oh, Ariel. Oh, Diyos. Asino ka? Anya ka anabiyag ta?
Kas kala natakaban iti laba. Ni Antimat. Buok ko da ito'y kasla limaba anay takkap iti ulaw. Anya, ay agure ka. Sino ka nga gan anti kanyak? Sak nga rod ni Tuto, wano Tuto. Kumpuro meditan niya, wag yung kanya ka, ta isumot lang nga isaw. Anya! Tutoy. Ay, awan! Awan malagip ko ka anak ka, kasla natakaban iti laba. Ni Antimat, ni Uncle Gusteng, ti talaga nga akin kaanakan kanya. Ngaya? 50 nga klaang. Isuwakas na natakkabahan ako, iti laba ko na yaw. Sigod nga agkakaulo kami ken Uncle Gusteng. Aywan! Malagip kan! Si katay adda sinyal na niya. Insaklian tay. Aguray ka. Apay ngay abinay ama nagkasta ta ulom. O di sana na makita tayo sinyal mo, di tanga 20 tiltil mo. Dayta nga rod asinyal tiga po na ako na ni amang amay may tikasto yung itsura. Aya. Wan, nga ni Antimat, di ka di pastor kan dito yung balayaw. Wan aya ay napasensyakan. Ala, sumrakan. Uray kat kaanakan na kamot gayam ni Gusteng. May kanduming. Sino ka? Kunak to mo ta makigtot kamat kayaw. Awan kayang ko ano takkaban iti laba. Ay saus, agpapada kayo lahat ibagbaga kanyak gapo dito yung unglaw. Sino kaya? Kagaano ka? Sak ni Tutoy akanakan ni Uncle Gusteng at taga Kasabaan. Nanya? Taga barangay Kasabaan na kayaw. Amo nga tajay barangay Kasabaan akaabay ti barangay Kasiitan, adayaan ti barangay Kabatuan, katlaudan ti barangay Kabayamasan. Ulawan na pa'y mag... Kunya nga ulawan. Ibagbagak nga ro ti pakasarakan na ti barangay may. Tadamdamagam nga may. Budol sakit na ti Aw kayaw. Pastaratan nakmatan Nay, ayan ni Insan Rosa aya. Tabarang iso ti makailasin kanyak. Taga Santa Disgrasya akmot lang kag. Mabit lang, tawagak ni Rosa iti cellphone. Mabit lang O Domeng, apay nginawagan na. Unat na ta estranghero. Kaanakan ka nung datatan. Kasinsino ka nung. Sino? Di na ka nung may balikas ti gusto anagan na. Nasilpo-silpo ni tinagang di sa santaw. Iso nga tutulatan ti magana. Tutoy. Depende ti kaya tayo ayawag kan ko na. Ala, kasano day ta? Tinasaya. Ibaon kung saan ita pulirarya tabi bigam langag. Anya? Sika talaga, Dom. Saan mo? Diyak basta-basta ka na panawan ni Tibalay. Anya? Ang tinasaya at iji barangay hall ti pangibaunam. Ni tatang ti number 1 na makasarita na nga umuna. Sige, babayan. Ay, anyan ni Domeng. Nanang day ta sumungat. Ibagak kan kwa na ti inyawag ni Domeng. Ay, manar. Napaanan ni barangay hall ya Tutoy akasinsing ni Rosa. Nilatan katugangak ti makamukan kwa na. Ay, iritip kon. Naimpag kakilmanaw na dyan. Ano saan? Galak man nga talamay ka na ti bandaway. Abang sumbot iti kuyat ko'y dirabe. Ay. May turog kumaslangan.
Nagpapukis kayo. Aya, na. Tatlo malukaisan mataulom. Adi kastakas ka lang, bala. Saan mat ah? Sobramat dahi ta ako ng kayo. Saya atem nga rod, ti panagsarsaritan. Kas ka lang amin ada kurkurang na nagsao ka. Ngam amom kayo. Ada sinyal ka. Makita no papukis ah. Ada pultak iti nga tunti tal-tal ka. Amo da insan lo sa tayo ito sinyal ka. Iso akay kayat ni amang ko no kastoy alampong nga. Balikan. Kay kayat ni amang mo no lampong ka. Ape ka na. Agkara may awanak nga men. Anya. Pasaro rita. Pasaray ama po kawak. Tsak man mo. Tano ko ah. Ket tsak amon ti pagawidak ket pasaray birbiro kang dak. Kayat no asawan. Naitapultak mo ti pagilasinan ken ka. Uwan kayaw. Ta siyempre. No agdamag ni amang kadagiti tao. Nakita yo tay putot ko apultak. Kunana. Kasta? Ay, Ore ket saan kamot nga ta mapukaw dito nagbugsutan. Inkag papukisag. Agpakalbukan. Ngam, ayos lang kada kayo nga dakalbo ka bagyan niya. Uy, awan problema dita. Sa bagay, kalagaw. Mabayag pa iti panaggugurrood ken panagkikimat. Apay na mabayag pa dita. Kuwa nga main. Kuna ni inang ko delikado nagpakalbuak no panagkikimat. Tanyat koneksyon ti kimat nagpakalbo ka. Siyempre, nasilang kanuno ko mabali na pagsaramingan ta sumilapton ti tuktok ket mabalin to pagsaramingan. Ay na, delikado iti kimat. Why. Abungan lang iti babakat di sarming no panagkikimat. Sige, mawata ka. Ado, dagitay dimon us-usaren abadom lakay. Agkabagbagi kayo matkantutaw. Ipadawat mo king kuana? Katuwanin nanyat ko naam. Di pa iso amay dultuli di ta aparador. Uray, takaan na kamat. Huwag matkit di Kasi mad. May kadwangal daw nandito'y nagbugsutan ngam di pa ila nagsuksukat. Iso na panunot ko ngay kaniti pagsukatan na. Tama nga no awan mat intugot na abado na. Malawinin. Itid mo na kita'y pulo. Ayak ko sa usaring. Badunan. Anda pa'y dagitay pantalon mo amaong ako nam anailat kan. Amangan no umanay mat kan kwa na. Itid mo latan no umanay lakid di. Ayun. Agparis latan dagititid ko. Agpaparis. Uray kat ka anak kamay. Ay, mapanladad tao jay ili makisarsarita kini pari mayor. Hanggang makabanog ngayon. Anya, nabanog kayo nakisarsarita ka ni Mayor. Wan, tasyak matlat pag-istoryaan nan. Anyalat inis istorya yun. May panggap man iti gob-gobat. Sa katawa kami akatawa. Iso ada ito'y. Naangin sapay kiti buksit kong. Ore ket nakabanding yung man gaya man niya po Mayor. Di na kayo tumalipatan na dyan. No, addan to man pagsayaatan na. Ay, wana. No, sa anak to na chairman ti barangay, ang mga no alaan nak to na campaign manager na, no madano na ti eleksyon. Mabayag pa reta? No, ray mabayag. San la amamin ano amadanon man ti eleksyon? Sa bagay. Gayam, nito to'y. Nalabit nga dan ijibalay, wano ijibalay yun. Si Mangpet nga tan. Si Mangpet? Naparan na aya? Napan nagpapukis Ay, kasta. Ala, nasaya at no napan nagpapukis. Mangibabain ijilangan na alampong. Kukuan ni tatang ditasango ti istor ni inasakka. Nakalikod iso at di makita dagos.
Tatang, apay nga da kayo dito. Uy, tatang, anyat kukuha nyo dito. Ha? Sakda ito insan. Tutoy! Ah, Allah! Punano si ka ni tatangan. Bado na mga min dagiti suot mo, pantalon kan polo. Allah, kalbo ka matay. hintad amin ang kanyak ni Auntie Soping. Dagiti saanan nga umanay kan uncle. Abado na. Aya! Ah, Allah! Kasla si kalatan ni tatang ita nagpakalbukan. Sinyal mo agayam ni uncle ti. Kinakalbo na insan. Nanya? Saan mat? Tado mo ti sa bali pa kalbo dita. Saan lang nga iso ti kalbo? Uwanan niya. Adda sinyal ko. Apagilasinan nyo. No, nakatali ko dak. Pagilasinan, asa nasak ni uncle ng uray pa'y bado na amin ti iba daw. Anya nga iti. Ay, daytay pultak mo. Ayan nanday jay. Diya mo makitan. Ay, saan mo makita ita? Ta kakalkalbok. Ngam nagtubon ti boko. Sang kakitan taon, di tangatun ti taltalgaw. Aywan. Madlaw taon ta saan nga minan ato buwan ti buok. Nay, sa katawa insan. Ay, sorry insan. Makarayaw ka mo ngamin. Tutaw, baunan ka man amapan makitsinda. May mayat no totoy latan tiyawag yu kanya kan ti Sopeng. Sige, tutoy. Inka man ijay ili barok. Makitsinda ka wan, ilistak dagiti katangam. Ay, sige antay. Ilis tayo amin, gan medyo sobraan nyo titadyo apakitsindak. Ta amang makadalapos sakit di kamatis kat adda mapis 8. Awan pagbayad kung taon ko. Anya? Pasaraya makasikaro dak ngamin kadagiti nakabigaw alaklako ijit kendaan. Malipatak ngamin akitaan ti pagpagnaak no makasabatak iti checks. Aniyan. Di ka man mabitlaan. Ilistak dagiti katangam. Ito ti masabat ko. Anyan. Kasla sakbat ngagpaiso. Iti langana iti ko ubingak iti daytan. Imbado naman ang tay paborito ka bado kiday. Inak ka no makitsinda ko na ni ante, uncle. Alawain. Di kag balbalog ha. Agawid ka adagos na magatang mo amin ay napagatgatang yan din. Unang uncle. Uncle, bagbagay ko dito yung bata yun yan. Ngun nga rod ka anakan. Kaslay mo bingak asyak no kitain ka. Kasla siyak pa nagkitaking ka kunak kuma. Kuwapo ka dito yung uncle, oh. Ngun met. Ang kagugwapo ta ngamin ka anakan. Ala, ingkan. Tadi kakit manaktak binumaladaw asumang pay. Araglado uncle, mapana ka. Naliluko. Medyo sawaw pa iti sa gawisiw na. Ayan yan. Kaanak ka talaga. Kasla sakmut nagpaisaw ni di ko ubingak pay lang. Ultimo Dawid na. Ay, maghatang ko amin nandito inlista ni Ante Sopeng. Maodin to yung nakalista dito yung agatangak. Ita. Sa kilo at tilapia, kan sa kilo at karnit baka. Taytoy, di saan ko pa yung naghatang nakalista. Ay, nay! Nagyaman ang nakita ka matlaangan. Nabayag, ngayon lang mga anak.
Nay, ha? Nay, apay, sino ka babae? Loko! Ha? Talikudan na kit din. Ha? Saan ka na makapaluspos pa'y kanya? Nay, di nagtanggol na. Sino kaya? Ipatanak! Ay, saan ka na paluspusan? Umay ka! Ipakitakin ka di putot mo! Surot ko tinagan na itinagan mo! Ha? Umay ka! Yawid ka ni Jay Balayme! Anya, sino kaya? Ipatanak ka! Ay, di na kon mailumangan ko nakmay! Ha? Anya, ipatanak! Sino kaya? Saan ka nga mamaw? Anya, di na ka mama! Umay kan gustilo! Yawid ka talagaan! Anya, ay saan? Saan asak ni Gustilo? Anggal ko Jay Bagbalam! Anya! Tap na mamati ka! Ada sinyal ko! Kita am! Dita, tayo yan titil-til ka! Dita! Ay! Pultak! Ay! Mistake! Kung naklakit din numayal lilaw kung aputot na jay anak ko nga isapsapulak iti ama. Ay! Sorry! Kanyat kinuram totoy? At na nasabat ko iti tindahan. Ana pagkamalyandak asak ni Anggal. Kata niya. Dakano anak na. Baga anak din aputot ko ka na. Anya? Ngam, gapo iti sinyal ko apultak. Nailisyak sa bagay. Anya dati Bagbagam tutoy. Anggal. Asino, Jay Bagam manasabat mo? Kuha, babae. Inararam yun sa kano ide. Anya? Ay, isa na tila Bagbagam. Ang mga nukila at asumugad niya di mas pindakasin. Anggal. Asino, Jay Bagbagam? Siksi ka diha, tutoy. Kanya totoy. Siksi, nararam idi ni tatang. Ha? Asino ti Bagbagam asikse, Domeng? Rosa, ada kang pagkaya man? Yan. Kasano no ni tatang tim may dito balay kat nangag na ti Bagbagam, Ko? Amok mo na sana basta sumurak dito balay. Agtuk-tuk mo. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang itipan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontra bida, ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center.
isagot kada kayo di Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. At iti istoryangin kam pinalwan. Binulod, pinasugnod. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Salbat ti kastoya. Ayan mga tanda dyan, pag-ikarkargaan mo kan Rosa iti sinulid, kas kanabdagaw. Ikat na ko may tibutulis na ito, naikatan ni tibutulis sa pulaw. Masarakan na dyan. Ay, tama na, sabali ang pulok yung sarigaw. Ay, yan natin, may sa pulo kaya. Dadoy. Sus, kunas mag. Lansa at labihan. Ay, ayun tayo plansa. Awan mo dito kabalyunan. Inikat nga ta ni Rosa dito. Dong, nakarugbat ka? Hindi ka pa'y maulagaan nagkasukat. Adaawag ni tatang iti cellphone ko. Damdamagan na ka. Aya, sus, abang ano saktiin mo nang inawagan na? Sika nga, Rod. Hindi mo ka nasungsung-batan. Anda iti bag ko, hindi cellphone ko. Anya pa lang amin tiyan aramidam aya. Plansa, kumatay pulok. Awan mo tayo plansa. Ayun na ya. Ah? Surong ka. Binulod man nga tanda itinalay nga bumulod. Dataon ti mapira-perwisyo. Buwisit ko alalakan. Sa pulot na tayo suwing box mo. Ngamdak nakita. Anda ko may diet ko. Ngam kaputawan, tayo tuwing di plansa. Ngam, awan man tayo plansa. Ni, Dumeng. Pagdaman, bimulod ay. Tiket lang na kita nga, bulod-bulod ah. Dito lang makagatang. Alawan, ngunan. Nalaing launay ni nanang anang bulod iti plancha. Ni nanang ti bimulag. Ngun! Ala, munto'y tabado mo. Tinaklancha ni Jibalay dananangan. Ay, sorry. Diyan mo ay sulat ti bimulag. Ala, sana na dito ti pagbadaw. Ure, sino pa yan ti bumulod? Tasyak ti nagipabulod. Basol ko. Nay, Rosa. Ay, papanamon. Inakalaan dagi di binulod dananang. Sos, nakapasolak malang. Diya ako maoray ni Rosa nga sublay. Amang ano nagipulo ang kada katungangak. Dahil kasakmanan nakas kasanang. Ay, hilad ko lang. Makaamulitan na awagan na kamanan ni katungangak. Sana ko na sumuhot niya. Eso dalantan si makiparte. Hindi ang kasangay ang sanggol niya. Ito lang. Awan, san tayo amatuloy nga agpailay? Ang damot gayam na panan ni Mayor. Kasaya. Nimot lang Mayor, di kagaraan tayo kuma. Awan mo't gayam. Inyawag tayo sekretariana. Ang meron nga yun. Ay, sayang pa, hindi ta pataer mo kagawad. Ay nga mala, opisina mo to'y ayan mo. Mayat lagta, hindi ta permam. Naksagsukat. Masyadon. On mutlat papanam. Dito'y kalata barangay hall.
Hindak man buludin tay kasamkan martilyo ni Karyas. Tada aramidag isa panawang kabaylaan. Right? Ha? Sayang pa, pero buat pa talaga. Nagpaspasugnodan tayo ni Rosa tayo plan sa binulod ni Katuganga. Gayam. Yakmat lang mausar. Hindi plan sa ambadaw. Asan kami magpapailig? Binulod ang plansa. Kita, mapan bumulod ni Katuganga kagusting iti martilyo kada katam. Uso na sakit di binulod. Sa bagay, mayat-mat kasta, tamang ipakita iti panagkakaro ba. Ang no bulod tagi ko. Madia. Sino nga taday taaya? Sapay rogyak ko man ti aglaba. Sino day ta? Siyak man ang Rosa. Dimix-mix ang putot ni takong idilaod. Kumplito asumbat. Oh, apay mix-mix? Ay, pasensya kan nasinga ka itir aramidam man ang Rosa. Kwa, binaunak ni Nanang. Umay kung ano buludon tay steamer mo. Steamer? Wood manang, daytay nga pagpaspasingawan, wag luto ka itiputo. Ay uwin, amok anyat lutuan ni Nanang mo aya. Agnegosyo ka numan mo't itipasik a pinasingawan. Aya? Wain, agluto itiputo. Oo, puto di ko na luton da. Ta iso ka no ti mapanda itugtugaw ije kruseng. Aya? Ay, alam mabitla ang nga roda. Ay, anyat. Ang negosyo. Gayang, bulod mat, ipaglutuan na. Nagrigat lagat yawan mausarnan aya. Ngoraya dakuma. Day, apay, mabalin namot asilwan tasungo maun lakay. Masurunak nga raod. No asino kit nga mainti ng bulbulod. Kada kitiramit ko ng karpintiro. Dataon ti awan mausar na. Sakit awan matmayat ngagpabulod. Taan niya kumadagi jay aya. Kay katam kan martilyaw. Ay, napukaw ngagpaisun dagi jayan. Basol mo mutlaang ata, di kamot ngamin iduldulin. Day ta kamarin. Basol ko ayan o tinakaw tagtatakaw dagi jay. Di amuda nga ta, akat saan mo nakasapulan, tadalaang dita sirok. Halawin, ure man nakawarad dita, no awan nagtakaw, mapukaw aya. Ure sa uka sa udita. Awan at talaga dagi jayan. Inak man lay jay ilin. Nakat, anyat gagaramay jay ilay. Inak gumatang iti martilyo kan katam kas kadaragadi kan nadumapay. Uray lan siya. Tani, awan mo tin agpabulod. Nasabat ko ni Tatang. Dinahamag ko no sa dino ti papanandakit. Di nagpay sinong bata. Ay na, masurong ngamin. Kapilitan anagudungan ata mapanaggatang iti alikaamon na ngagkarpintero. Kano kumpleto ti gamit na nga impatulod idi ni Uncle George. Ayan dan ngay. Dayjay nga rod ti pagsurunan na launay. Taawan mo ten, napukaw. Ala, kasano ang napukaw? Adala dita sirok ide. Ngam idikuan awan mo ten. Adda na nga la? Ewan nga ta. Taapay katawan nga rod ditan. Iso aday jay. Mapanaggatangan Tawan ka na mo tagpabulo din. Pinadas nan aya tinapan nagbulod. Ni nga rod karyas tinapan na bumuludan ko ma. Ngam saan ka na mo pinabuludan da dya karyas? Amangan usaran naman Ay amok pa yan.
Ngam ti kano rason na kat addaken bakit na di tulbak ti pagidoldulinan na. Awan mo't nga rod ni bakit na. Maulagayam. Adda magayam rason. Agpasugnod la dagos ni tatangan. Amom lang nga ron ni tatang mo no mapabainan. Bayam nasayahat mo't na makagatangan iti bukod na nga usaraan. Tadi kat bumulbulod dita. German, isuki din ti bumulbulaod. Ay, gayam. Talagang saanan ang mapukaw ti COVID na. Nagaduman ka nung tinag-positive. Ay, sa di naman ay. Hindi ro Pilipinas naiwaras sa talagan. Ay, anya nga ron nga inukasta. Isu akasta unay manang ti strikto dagiti turayan ti ilay. Agsitardamanan ka dagiti mangyalang-alang iti protokol. Anya nga rod ngay. Talaga saan-san na may kat dayta. Adulat tamot nga may dagiti natangken ti ulo da. Dayta nga rod ti problema. Isu asaan amalmalpas ti problema ti gobyerno. Herman, iruwardan samot amin at tugaw iti stakruman. Wen, adda na tayo malamayan. Pagtugawan, dagiti makilamay. Malamayan iti balay iti nagminatay. Wen, kakaisuna asan ka numata COVID timpatay na. Iso alamayan da. Sino ay tinatay? Jay sektor to. Natay ni Ina Bistra. Wen, ni Bistra, tinatay. Isumod la sa andan nga ipan iti punerarya. Isupay mo tagastusin da ka no, ti masibda, abayad ko mati serbisyo, ti punerarya. Awan ni sekretarya, mabitla ang chairman, ta bilangik jay inruardan na tugaw. Ay wen, nalipadak mo ten. Masapol ang mailista no mano amin ti buluden da. Permaan, di nagbulod. Kasapulan tanay, may ibusamot ton ti tugaw ti barangay, kapulat kabubulong. May sangarod day ta problema tayo. Saanin nga mo no asino dagiti nagbulod adi nagisubli. Yan kurang nagisublidan. Ni sekretarman, ta bilangak jay nerorda, sakbaya bunagan da. Nay, saan pa'y lagay ang manailongaon? Saan pa'y arami din pa lang tilungon na, chairman. Sumutla ko naklano adda agtartarimaan iti balay itayan. Tadaragade, adagmarmartilyo. Balay mo to'y arami din mi, chairman. Awan nga minti eksperto nga agrukod-rukod ka nagragari ka. Iso pinayabandak na giti nagminatay. Awan mo sa baila, no karpintero ti agarabid mo itilungon. Unang, saan mo akasto iti trabaho, chairman? Wen, sanay ka nga grukod-rukod ka nagragragari. Ay, oo na. Nakita ka. Nay, antikon sa na kita rimentam. Ay, kumplito kan sa. Uwan, chairman. Pasinsa kayo na saan kayo napabuludan, hindi may kayo bumulod ko iti martilyo kin kadam. Awan problema. Napanak yung matangan iti rimentak. Isuasan ko mapidwa, dumayag bulod. Ay, chairman. Nagpintas man da iti rimentam karyas. Balay ti katamsamod da ito Ay, uwan, chairman. Naikat ay tadum na. Yan na ngay. Aday-day kahon pagidol-duli na ka. Nairamraman mo't ngamin na naitugot ko na ito. Kasapulan na makatam da tabla. Tapno nalinlini sa kitain. Uray saan siguro, chairman? Kung naman ti may isa nga anak tinapaya basta may lungon lakit day. Mayatay. Anya? Ay nasay-saya at madlang no nasaya at ipan nakaaramin na. San aya mabarnisan pa ay? Sana, chairman. Tanay,
nakaunat-latan iti katingaan ti laem ja bangkay. Kastaya. Napintas man dagiti paet mo. Nay, hagsasaron no ti rukod dagitoy. Ayun, Chairman. Nang gatangam ngay kadagitoy karyas. Ako impatulod man jay kasinsin ko nga day Hawaii. Adamat ka bagis ko di Hawaii. Ket nagipatulod iti kompleto nga alikamag nga karpintero. Idi akon kontrata akpay lang akas karpintero. Kasta ya Chairman. Wan ngem awan meten. Napintas pa iti ragadem. Nalagda ti pan nakaikapot ti pagigaman winuputan na. Ay, na Chairman. Napintas sa talaga day. Ala, tulungan kayo nga garamid iti lungaon. Tapno malpasan. Ket maipisok meten jay aglungon. Mas naawak ka ni tata. Apay manan. Di na mapanawan na ganyagar aramid iti lungaw. Di mo't iso ti maestro, mangiwan-wanwan iti usto apan nakaaramid na. Bayam kadilatan. Sang kabiding na pa nagiti riminta ni Mang Karya sa karpintero. Sika talaga. Di lamad-madlaw mo. Yak mat igagagara hanggang madlaw ka. Sagsagay saan ni tata nga pidutan nagiti maidiso nga us-usaran nagiti agar aramid iti lungaw. Kita-kitaan na. Aya. Malmalpasamot dun. Dandanay. Mailungon dan tumutlangan ti bangkay ni Ina Bistra. Nagpaspasog nudak lakit di idindinak napabuludan iti katamken martilyo. Tagayam nakasipte dagitoy alikamam tada matulbekan akahonda. Una Chairman. Napintas tati kahon. Pasadya ang naaramid. Ngamne, pipintura am ngagpaiswa. Ngam, adamet saan mo napinturan apasit na karyas. Ay, napinturaan amin nun, Chairman. Wen ngam adda saan anabura. Itipan nakapintura na. Oray dagito'y katam ken tiputan tiragadi. Pinintura ampay. Ibaga man lang ang tagpaiso karyas. Nenay. Anya ngagpaiso, Chairman? Naggapoy di Hawaii dagito'y winuan niya. Ayun mo't Chairman. Ada nakasurat dita bakrang ti kahon Honolulu, Hawaii. Ang medyo saan ang mabasa? Gaputa pininturaak. Imbag tay naklon mo. Dagitay mo't napukaw arimintak dagituyen. Hagtakari ka. Sikati na nga lay jay sirok ti balay may. Saan mo't Chairman? Adat nangilako kanyak kadagita. Imbag ta nasarakak mutlangan ti mapukpukaw arimintak. Dagitoy dandani saanan ababasa a sinyal ti pagilasinak. No, miraem dagitoy. Initial ko amin. Nagdadakkel ana ikitikit a litra JKK. Gostelo kayabkab ikulipagpag. Ti kayat asawan dagiti talo a litra. Wan ko na ma. Chairman. Imbag tayo naklon mo matlang. Ita sana kung ngagpasugnod at di mo pabuludan karyas. Chairman. Si Kanton ti mangpabulot kanyak. Dinulod. Pinasoglod. Dinulod. Hindi tayo na natagtagainap ko.
Napu kang ngata dagiti remintag katugalak. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng, sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayot istorya na Pauluan. Tinag-birthday a centenarian. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Lakay! Lakay! Andakan. Hey, wag! Si Kamot, o reklama pa uyak. Kunamot lang nagabuwa kita dayong. Awan mo timbaga ka madiya. Maditito no ti panagsaom. Di ka man lamaraba kan. Oh, anya day aya. Ay, Andan sa ibagam. kwa, kastoy na ni amatanok akalakayanon dito nagbugsutan. Danta di kaya mo ti maikasanga gasot akasangay na. Ne. 99 na ngagpaiso ni di na panataw na. Wan, kasangay naman nun inton umay abulan. Tirigat na at karasakit ka nung mutay. Nagasakit diya. Kasan na nairaman ka dagiti senyora na COVID. Ay, itangarod ka ti pagyamanan unay dagiti anak kan apo ko na. Karaman nun dagiti apo ko na iti tumeng. Madapay nga taapunan iti dapan ah. Ay, wan. Kat among, ado ti mangidaw dawat ama ure na kumakano. Ti maikasanga gasot akasangay na. Dapno, malada jagong kunana asa nga gasot aribo apisaw. Insakli! Wan. Hey, kat pagtutulagan dan niya ti maarami dinton kasangay na. Kastaya. Wala kay. Agpabunar dan to kano. Ngam na ti problema. Lumanlan-lan sa kano mati sa gubanit ni Amatan Auk. Kat amkenda nga mga numatay asanan mauray di takasangay. Day talaga. Nagtutulagan na paikid din ang mga laditi private nurse amang bantay kan ko ana. Sa balalaan kanuya doktor amang monitor iti salon at na. Mayat ah. Uy lakay, kat babaan day ta.
Masigurado, amayuray na ti angis na agingkat kasangay na. Ken, no agpabunarda. San metla amabalen nga agawis da iti adwa tao. Maobserbaran latta ti social distancing ako nada. Ken kasapulan latta ti face mask ken face shield kadagiti tao. Ay katun, amo damot daytaan. Nay, amangan no saan to ang mapagustuhan dagiti amin nakakabagyan di lakay. Kaputay kaadudan. Ta siyempre, manuntulat mapalubusan na bisita. Adda pamuspusan dita. No, amo da daramidin da. Anya kuma. Di maurasan di tunggal grupo wenno pamilya. Agsisinoblat dagiti bisita bakit saan ngagigiddan. Ay, Apo Chairman, siya tay apo ko ni Apong Lakay Tanok. Anya daytan? Apong ko nam lang arudan. Lakay Tanok ko nam pala. Ay talaga akas tati awag mi kenkwa na. Imbagkit di adda silpo na nga apong itan. Saan akas iday Lakay Tanok latan ti awag may. Anya? Bag tadi na kay dilagan no kasta nga awan pa nagrespeto yukin kwa ng apong yaw. Sana kami ang madilagan ata. Di na mo umangag. Anya? Sana na makangag, Chairman. Tulungan ni Apong Lakay Tanok. Kasta? Uy, ngam sana da itak kinatulungan ni Lakay Tanok ti umay ko ibaga, Chairman. Una ya. Anya ka ti ibagam tulya. Yawis may ti umay yun to inton kasangay ni Apong Lakay Tanok, Chairman. Agpabunar kayaw? Ay, grande pabunar, Chairman. Ibus mi ti 20,000 pesos ijay nga gasot aribo a pesos sa maalam iti gobyerno. Kasta ya? Uy, Chairman. 90% tinamnama mi ang maalam mi dayjay. So, mga alakman iti sertifikasyon yaw ken ni Apong kaw. Sertipayan yaw nga isaw ket talaga mat amadanon nanti maikang nga gasot atawunan iti panagkasangay na itatawain, Chairman. Dayta ti gagaram? Ayun, Chairman. Arami din nyo itan, tala ka dagaws. Ada ngamin kamakamak ijay ilay. Nakapangpangas na di atulya, Chairman. Sa anak lata nakimbon kontrakin kwa na. Takayat ko ang makapanawain. Narigat akasang-sango ti kas di ataw. Awan pa nagraem dayjay iti apong na asin tinarian. Pakairanudan dapay gim no kaskasan. Lakit dia. Ang mga maliksyon da no di da say-saya aton ti aramid da. Ngayon niya ko matipakaliksyonan da kagawan. Kasano no saan nga ipalubos ti Diyos sa madanon niya Apong Tanok ti kaaldawan ti kasangay na. Ay kadayta na. Huwag ngagpay so aya. Agnangabit ken patay di mapadpadaanan ngagkasangay. Dahita ko matipanunutan da, Chairman. Kasano no matay adi pa'y nadandanon ti kaaldawan ti kasangay na. Problema dan dayta. Awan problema tayo ditan. Ay saan ko aninamnama sa rungkaran nyo ni Apong Lakay Tanok, Chairman. Ay sa bagay, baliktad itati oras iti dadya lakay, aldaw na ti rabi ay. Kasano dayta tulya? Maturog iti aldaw, agpat nagmag kasi mumulagat. Mangpuyat dadya lakay. Anya? Nay, mga no sa bali ti pagawatan nyo itimbagak Chairman. Tiket ko asawain, makapuya ti panang palabas iti agpat na ngay sulat kamin minulagat. Adakit ti madlaw ko. Anya ti madlaw yaw, Chairman? Agsisinoblat kayo kade amang bantay ken ni Ama Tanok. Ay, ta siyempre, narigat no agigiddan kami. Awan social distancing no kasjayag, Chairman.
Ay, hindi ka. Ay, sumra kayo dito kwarto. Alang nga rod. Padasek man nakasarsarita. Ay, kauwan na. Agam anusan nyo laang ata tulungan day talakay. Aya. Mayat tada kayaw. Isupay amaksay nga oras ko nga agbantay iti kaadayaw. Ay, oray, iba-ibayag yaw ti makisarsarita ken ko na chairman. Ayos laang kanyak. Marot sa ikaw. Talagang agkababay. Hindi naman manutitawinan. 99.9 nama. Marot sa ikaw. Kunak, sulang kaya. Abay, ani kang sao. Jesus. 99.9. Abay kaya bumugkaw ka. Salbag ka. Sana ka tulang. Mataya. Kumain. Amatanok. Natanok kayo. Isuasan kayo pa yamat matay Itantan nyo ti bugsot yu. Ora italaang arabi Ano si Kunam? Babae? Ayan na. Rabi ko na babae tinagdinggan na. Mayat una mang. San kayo pa yamat matay tada umay babae? Ay, ilawan. Inarosik siya kakaisap no saan adara sa may mo. Ay, babae ka na. Ay, umay ka, babae. Ay, sorry po, masilinas. Ang isgaw. Nang... Kumusta ti pan nakipagbantay nyo ni Apong Tanok itirabi tatang? Makapaisam, ti pa nagsarsarita na. Anya, pagkulan nyo mag... Kaya't nan asaan ti matay. Anya? Saan kayo amawat? Aging gayta, nga arig na matintinagan iti ngarab ti tanem. San na pailaan na idyan ti kina ayat na iti babae. Anya? Saan lang arudo na makakunail ako nada? Idi, maibalikas ko ti rabi Babae gayam, tinagdinggan na. Ay amom domeng, simbarang cakid din. Anya? Mayat Adan pang patidog iti biyag na no kasta. Wen, babaan ti babae. Mauray na pa ti kaaldawan ti maikasanga gasot akasangay na. Hey, maalad da di sanga gasot aribo a piso. Umadado ka nung timang sarsarong karkin ni Apong Tanok, Dom. Uy, ngampasi nga babae. Di mo nadlaw. Aywan. Pasig a babay ti makikita ki jaro bayan da. Kat pasig pa teenager. Sakit. No sanda nakapik-pik shorts. Naka-mini skirt da. Amam, mapay. Apay, Dom. Dagi dya, timang paspasaran ta ka ni Apong Tanok. Isu na timang papatidog iti biyag na. Di ka man, Dom. Pag-aangawan yun samat ka ni Apong Tanok. Ni Isan Rosa, pudno ti ibagbagak. Dagi dya, babae, timang paspasaran ta ka ni Apong Tanok. Ala,
Kitaan nyo labasito na, dagiti matrabaho dita, kakaaruba. Agtitinulong tayo lakuman. Total, da tayo mula main timbangan ka nagsida ka dagiti maisagana. Ala, agadubo tayo. Agdinardaraan ken lauya, dagita ti kang runaan na putahe kakabsat. Madamagay, amti. Panagsagana yon, tulya. Ay, Chairman. Nasaya ata, da kayon ken kagawad dumeng. Da kayo manlangan ti mangi maestro iti panaglutaw. Ay, nay, panawan kayo pa ya. Na mamutan na awan di lakay. Ay, wana. Oh, duming. Nangig mo. Wala, tatang. Ngam, awan amo kiti panaglutaw. Nangro na no kasting okasyon. Basta ramidem ti baga. Ala! Nuna tagtad yu amin ng ti karnay. Mayan natop ka dagiti putahe. Pat nakaluto da. Kitaan nyo mutan dagiti Ricardo. Paglalasinin nyo ti may Ricardo iti tunggal putahe. Kumusta nga tan ni apong tan abrata? Pambantayan ka no dagiti na awis amang pasaranta. No maminsan masyana. Nakapimpiman. Panakagdeng na iti kasdayan nga edad na. Anya? Saan kat anak ay ti kasasaad na? Marigatan una yan. Ngam, igawid na pailat angis na. Gapulang iti. Mandi, apanunutan. Awan mabalin tayo. Kasta ti pagayatan dakin kabagyan. Sa bagay. No pagbasulan, saan tayo akaraman? Datamutin ditoy, akas labang uray iti maibagkat amaya karadya po ni Raria Rosa. Wang nanang, pinaayaban na tamay. Agur uray mutin, di ang balsamo iti po ni Raria tayo. Kaya po, kaslamot din dagdagan da amatay ni amatan aw kapaman amagteng ti alas 12 inton madamdam ah. Ay, nariga, ti sasaadan niya matmatay Rosa. No siyaklaan, ay sos, siyaklakit ti kayat nga abutin ti kasla iti edad ni amatanaw. Nana, anya nga iti gana sa agbiag, nga aginggat kasta nga edad, nga iti laangan pagidaan ti ayan. Asos, magparigat kala iti kabalay ano kasta. Wen, madaya mabalin nyo no pagayatan ti apo nga agbiag kayo iti kasta kapaot no bilang nana. Day talaang tasaan mo't nga ron ada tayo ti mangikadeng no agingat kaano ti kayat tayo apan nagbiag dito rabaw ti dagka. Anya nga tangag pa'y sutirik na ni apong tanok ita, nana. Anya tamo tayo ngay. Malagip ko man kay day. Saan da pa anal-alat ti masasaw a reward iti panagsangagasot ti tawin na. Nagpabunardan. Naguutanggan ka dagiti pinartida. Sang-sang kamay sa kanong arod ti silibral iti kasangay naan. Maminsan. Kat no ilayon nan ti matay. Karaman pa yan na maigastusan. Katuan kasda 3-in-1 daytan. Kasangay, blowout, ken pamumpong. 3-in-1 at talaga daytan, Rosa. Nay, pag-aari bungbungan damutan dagiti putot na kay. Yan mamanugang na karaman dagiti apo ko na iti tumeng aginggat daman. Kasla urahin da nga agbugsot lakay. Gaw-gawi danda ti panagbugsot na kunam Tani, 15 minutos pa isanto agalas 12. Isunto pa ilat panagsiglot ti maikasang agasot nga edad na. Ay, anyan aya. Matayta. Sanga pulo lang nga na minutos. Alas 12. Nititingat rabi eh. Ni. Talaga bambantayan dati oras ay. Tatang, countdown na. Ha? Ni. Na. 10. Na. Apaw, ang bilang ka ni Nice. Apo. Talaga amang uray ng tisang agasot nga edad na. Adan tumanan may masayag hindi po nirariata yaw. Ay, nagpaala da pa itilungunan. Kati maday, inyabay da ni jikama na jilungon. Ay, apaw.
Ije nga tapo ni Rariata yaw, ti pa kayo masayagan ng tao. No, imasayag na pa ya. Anya? Hindi ko lang nga ilaw yung dantong itapunan. Kaslakas na tinapagtutulagan da. Urayin tayo ah. Last 2 minutes! Ay, Nay. May last 2 minutes na. Na. Ay, apo. Alas 12. 1! 0! Time out! Ha! Daa. Sigurado tayo siya nga gasot aribo a pisos di kan. Anyat kahit yung akanay, napong lakay. Latay, asino tilatay, tayo nagmakilamay. Ni, awan pa'y tinatay, tas ibibiyag kayo pa'y. Isa ka na, di may langon din na makikita. Asino tilatay. Ay, hapong, nakasagana day taalungon nyo, apaman ang magsatan kayo. Hindi nyo man yawawan. Asino tinatay. Hindi ka dito niya kapo kung tinatay. Anya? Ay, kano siyak to'y kasasauyaw. Siyak day to'y apong, siyak ni Tulia. Ay, yun nga runan dito niya. Ah? Na tayo natakbay napatawinan. Ha? Ay, ada ka ditawid, kada kayaw, apong lakay. Ay, Tulia, kapo ko kaya. Sumaklang kumasa sa langit, ikararuam. Ay, apong, siyak day to'y. Sana ka natay. Ne. Dungdung awan na kamuto ni Amatan o ka, Tulia. Apong. Anyat na pasama kung anong tulya. Ay, apo, agkabaw at talagan. Kasasaok lang nga rudo, ni baga nakiidi na nataya kong. Anya nga minti imbagam aya. Ay, Tulia po ka. Imunula ka pa yun atong bapaw. Ala, apo, sana pa yan nataya, apo. Sinibiyagak pa'y. Dang, tagi-ura yun to, mati papatay lang. Anda kayo natin muna na tayo. Natagtagainap ko mo ito yung centenarian. Mabayag pa mo tayo na dyan. Partaan, di natagtagainap ka. Di tan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.